Mınav kım. Mınav kım. Mınav. Mınav kım. Mınav kım. Mınav sabi jılap kalat. Onu mına jaqqa salayıq. Mınav kım. Mınav kım. Mınav kım. Çık çık Mario. Çık çık. Vallahi çık çık. Айырмашылығы не? Түсіндірші. Отыр. Рахаттан тұрып отырайын. Тек ойға қонды нәрсе айтар болса. Көрейік. Мен қой мына жерде әкеммен бірге тұрып келе жатым. Демек. Жағдайымыздың қандай керемет екенін өзің білесің. Мен. Қарш. Демек. Мына есі ауысқан бейшара. Бір кезде есінде болса. Әділде батыл кісі болады. Деме.
Сол қасиеттерімізге сіңіріп өсірді. Өте қалыпты қыз. Себебі өсірген сол қасиеттердің өзіңнің қашауы екен түсінесің. Е. Қазіргі күні әділ болып өмір сүре алмайсың. Өмір сүргің келсе алда. Арба, айла кел бол. Басқаларды шаншып тапта. Нешті бұл? Нешті бұл? Қатал өмірдің қасаң талабын алды. Сонда ғана шыңыраудан тереңе шығасың. Қабылдамады ма? Қалқаны сонда. Ал. Марио, неге қабылдамасқа? Міне. Міне, сен. Мені шетіңі. Мені? Сендердің орталарында жүрегім айнайды. Сендердің ойларыңша өмірде басқа бір өмірлер түтіп жеуден басқа ештеңе қалмаған. Әйтпесе сендер түтіп жекті. Керек десең, өз-өздерін жұбату үшін мұны өмір сүру теориясы деп атайды. Діттеп келсек, жасылыққа жету үшін жамандық жасау. Ал мен ондай болғым келмей. Ешкімді жемей ақ, ешкімге жемтік болмай ақ, өмір сүруге болатын мына бұрышында отырмақ дәлелдегім келеді. Сенің сол бұрышында тырп етпей отырғаныңа менің күмәнім бар, Мария. Тырп етпей отырғаным жоқ. Анда-санда шығуға тура келеді. Онда да түпкі тұрғысыз шаруаларды бітіру үшін.